Solo Corgine. Torrata. Scurighendi. Un po' di pioggia. Guarda che luna! Giunti quasi al termine. Giornata esplorativa. Con qualche misteri ancora da scoprire. Un enigma. Vedremo. Alla prossima. Ciao.